Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar yr ail Sul yn Adfent. Paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch lwybr un diw ni yn y diffeithwch. Edi farhewch oherwydd y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ymai'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol,
Adrig yr haw wrthych, maddau eich wi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd agorau'n gwefusau, angennau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd brysurau'n camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glon, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianis fyddo enw'r arglwydd. Gwrando fi gael Israel, yr hwnnwyd yn arwain Joseph fel braidd, am y ddisgleiria'r hwnnwyd yn eistedd rhwng y Cerywiaid. Cyfod yn erf o flaen Ephraim a Benjamin a Manasse, a thyred yn iach awdwriaeth i ni. Dychwel ni o Dduw, a llewyrchad y wyneb a ni a chybr. O'r glwyf yw y llioedd, a hyd y sori wrth wefyd y bobl. Orffans wynt a barad a grau, a diodais wynt a dagrau wrth fesur mawr. Gosodais ni yn gynnen i'n cymdogion, a'n gelynion a'n gwatwarant yn ei mysg ei hun. O Dduw y llioedd dychwel ni, a llewyrchad y wyneb a ni a chybr. Midais dwi'n wydden o'r aifft, wriais y cenhedloedd allan a thlenais ti. Arloesais o'i blaen a therais diw gwraif wreiddio, a hi a lanwodd y tir. Cuddwyd y mynyddoedd gan eich ysgod, a'ch anghennau oedd fel cedrwyf ragorol. Hi ystynnodd eich angau hyd y môr, a'i blagur hyd yr afon. Am y rhwygais dau chaiau, fel y tyno pawb a eloheibior hyd y ffordd ei grawni. Y baedd o'r coed a'i tiria, a
Darlleniad o'r drydydd bennod o lyfr Seffanaia. Cân o lawenydd. Cân ferch Sion, gwaeddan uchel o Israel. Llawen ha a gorfoledda a'r holl galon ferch Jerusalem. Trodd yr arglwydd y gosb oddi wrthyd, a symud y delynion. Y mae brenin Israel yr arglwydd yn dy ganol, ac nid ofni ddrwg mwyach. Y dydd hwnnw dywedir wrth Jerusalem. Nac ofna Sion, ac na laisa dy ddwylo. Y mae'r arglwydd y ddiw yn dy ganol, yn rhyfelwr i thwyredi. Fe orfoledda'n llawen ynod, a thadnewyddu yn ei gariad. Llawen ycha ynod, a chan fel ar ddydd gwyl. Symudaf aflydd ymaith oddi wrthyd, rhag bod i ti gwilydd o'i blegyd. Wel fi'n talu'r pwyth i thrymwyr yn yr amser hwnnw. Gwaredaf yr rhai cloff a chasglaf yr rhai gwasgaredig, a rhof i ddiddynt glod ac enw yn holl dir ei gwarth. Y pryd hwnnw, pan fydd yn amser i'ch casglu, mi ddofach wy adref, oherwydd rhof eich wy glod ac enw ymhlith holl bobloedd y ddeiar, pan adferaf eich llwyddiant yn eich gwydd, medda'r arglwydd. Yr Efengil yn ôl Sant Luc. Y bennod cyntaf, adnod 5, yn dechrau
Yn nyddiau Herod, brenin Jwdea, yr oedd y ffeiriad o adran Ebeia o'r enw Zacarias, a chanddo wraig o blith merched Aaron, a'i henw hi oedd Elisabeth. Yr oeddent ill dau yn gyfiawn ger bron Duw, yn ymddwyn yn ddifau yn ôl holl orchmynion ac ordeniadau'r arglwydd. Nid oedd ganddynt blant, oherwydd yr oedd Elisabeth yn ddiffrwyth, ac yr oeddent ill dau wedi cyrraedd oedran mawr. Ond pan oedd Zacarias a'i adran yn ei tro, yn gweinyddu fel o ffeiriaid ger bron Duw, yn ôl arferiad y swydd, daeth i'w ran fynd i mewn i gysegr yr arglwydd ac offrymu'r arogyldarth. Ac ar awr yr offrymu, yr oedd holl dyrfa'r bobl y tu allan yn gweddio. A dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo, yn sefyll ar yr ochr dde i allor yr arogyldarth. A phan welodd Zacarias ef, fe cythryblwyd, a daeth ofn arno. Ond dywedodd yr angel wrtho, paid ag ofni Zacarias, oherwydd y mae dy ddeisyfiad wedi ei wrando. Bydd dy wraig Elisabeth yn esgor ar fab i ti, a gelwi ef Ioan. Fe gei lawenydd a gorfoledd, a bydd llawer yn llawenychu o achos ei enedigaeth ef. Oherwydd mawr fydd ef ger bron yr arglwydd, ac nid ef wyn na diod gadarn byth. Llenwyr ef ar ysbryd glân, ie, yngroth ei fam. Ac fe dri lawer o bobl Israel yn ôl at yr arglwydd ei Duw. Bydd yn cerdded o flaen yr arglwydd yn ysbryd a nerth Elias, i droi calonnau rhieni at ei plant, ac i droi'r anifydd i feddylfryd y cyfiawn, mwyn darparu i'r arglwydd bobl wedi ei paratoi. Meddai Zacarias wrth yr angel, sut y caf sicrwydd o hyn? Oherwydd yr wyf fi yn hen am gwraig wedi cyrraedd oedran mawr. Atebodd yr angel ef, my fi yw Gabriel, sydd yn sefyll ger bron Duw, ac anfonwyd fi i lefaru wrthyt ac i gyhoeddi i ti y newydd da hwn. Ac wele, byddi'n fyd a heb allu llefaru hyd y dydd y digwydd hyn, am ei ti beidio â chredu fy ngeiriau a gyflawnir yn ei hamser priodol. Mewn tangnefedd a moldau
Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaid trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y Sant, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yna nefoedd, sanctaidd ierdenu, deled y dair nas, gwneler dewallus, megis yna nef, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Dyw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Deffro calonau arfyniwn arnat o arglwydd i baratoi'r ffordd ar gyfer dyfodiad deunig fab, fel y bwy ni a'n meddyliau wedi eu puro trwy ras ei ddyfodiad, a llyd o wasanaeth i'n ffyddlon holl ddyddiau ein bywyd. Trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yr awr hon ac yn rhagywydd. Y gwyn fudedig arglwydd a berais bod yr holl ysgrythu'r lan yn ysgrifenedig i'n haddysgu ni. Dyroi ni yn y fath fodd a'i gwrando, a'i darllen, a'i chwilio ac yn borthu arni,
fel trwy ddyfal barhad a chymorth dair sanctaidd, y cofleidwn ac y daliwn ein gafael yn wystadol yng ngobaith bendigedig y bywyd rhagwyddol, a roddais di ni yn ein hiachawdwr Iesu Grist. O llalluog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni gan I fyddhaeth o'r chmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gole ein tywyllwch a tylygwn I ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn I rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Wrth I ni deithio trwy'r tymor sanctaidd hwn o baratoi a disgwyl am ddyfodiad ein harglwydd, gadewch I ni weddio ar Dduw am iddo ein cynorthwyo ni ar ein taith. Arglwydd, yr ydym yn gwylio ac yn disgwyl, yn edrych ac yn dyheu amdanat. Gwasgarar cymylau a'r tywyllwch, a'n deffro i'th disgleirdeb, fel y gallwn gerdded yn doleini trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i'r Eglwys baratoi am ddyfodiad Crist, gweddiwn y bydd hi'n effro I arweiniad yr ysbryd glân yn ei thywys I fywyd adnewyddedig, fel y gall hi fod yn oleini yn llywyrchu yng nghanol tywyllwch ein byd, yn cyfeirio eraill I'r un sydd yn oleini ac yn obaith y byd, Iesu Grist. Arglwydd yr Eglwys, gwna'r Eglwys yn un, iach ei rhaniadau. Gwna'r Eglwys yn sanctaidd, yn ei holl aelodau ac yn ei holl ganghennau. Gwna'r Eglwys yn gatholig ac yn gynhwysfawr I bawb ac ym mhob gwirionedd. Gwna'r Eglwys yn apostolaidd, gyda ffydd a chenhadaeth yr apostolion cyntaf. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Heno, a'r colect cyntaf yn ein hatgoffa ni o bwysigrwydd yr ysgrythu'r lân a'i lle canolog yn ein bywyd fel Eglwys. Gweddiwn dros bawb sy'n gweithio I gyfieithu ac esbonio'r Beibl. Gweddiwn dros waith Cymdeithas y Beibl yn y wlad hon ac ar draws y byd, dros athrofa Sant Padarn a phawb sy'n dysgu yno. Yn ystod yr Adfent hwn, boed ein clistiau yn agored I glywed gair Duw yn llefaru wrthym ni. Ein Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, bendithiwn denw am I ni gael y Beibl yn ein hiaith, ac am bob un a gysegrodd ei fywyd I egluro ei ystyr a'i addewidion. Dyro gymorth I ni i'w ddarllen yn gyson ac yn ostyngedig, fel y byddon llyser ni'n traed ac yn llewyrch i'n llwybrau. Par hefyd I ni gael ynddo nerth I ddilyn Iesu Grist bob amser mewn bwriad a gweithred. A ni'n dyfawrhau am I ti lefaru gynt wrth y tadau, erfyniwn am gael clywed dy lais yn ein dydd a'n tymor ninnau, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros anghenion ein byd, yng nghanol y cyfnod hwn o ansicrwydd mawr sy'n cael ei ddwysau oherwydd y pandemig. Gweddiwn dros bawb sy'n dyheu am obaith bywyd gwell, sy'n dyheu am heddwch, sy'n byw dan gysgod gofid Covid.
Wrth i'r byd obeithio am frechiad, gweddiwn y bydd i'r wledydd gyfoethog sicrhau bod y gwledydd tlotaf yn yr un modd yn cael ei siar yn yr un gobaith. Tragwyddol Dduw, tad y ddynoliaeth gyfan, ynot yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod, trwy gyrha wrth yr hil ddynol, tosturia wrthynt am ei hanwybodaeth, ei ffolineb, ei gwendid, ei hunanoldeb a'i pechod. Cod faner i'r cenhedloedd o arglwydd, brysia ddyfodiad dy deyrnas, a thyrd i mewn a chyfiawnder tragwyddol, anrhydedd i thfab, ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Gweddiwn dros fusnesau yn ystod y cyfnod anodd hwn, enwedig y rhai sy'n cael ei effeithio gan y cyfyngiadau sydd ohoni. Boed i ni fod yn ymwybodol tu ôl i bob cyfyngiad y mae cyflog a bywoliaeth. Gweddiwn dros ein dinas, a thros arweinwyr ein cenedl. O llalluog Dduw, ag ysegrais lafur trwy dy fab Iesu Grist, lles dynol ryw. Llwydda'r rhai sy'n llafurio mewn diwydiant busnes a masnach, fel y molianent dy enw trwy fyw a gweithio yn ôl dewyllus, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac wrth i ni feddwl am bawb sy'n dioddef heno, enwedig oherwydd cyfyngiadau a Covid, gweddiwn weddi'r Eglwys yng Nghymru dros y genedl. Dad nefol, ar wyt ti'n oleuni ac yn fywyd mewn byd o drallod. Dyrod ei achad i'r rhai sy'n glaf, dynerth i'r rhai sy'n dioddef, dydosteri i'r rhai sy'n galaru, a ddewrder i'r rhai sy'n gweithio iechau a gwasanaethu eraill. Bendithia genedl y Cymru ag ysbryd bywhaol dy gariad, a chyniatau ni dy drigaredd, a ddatguddiwyd yn person Crist y fab. Amen. Paratoai'n colonnau o Dduw ar gyfer dyfodiad dy fab Iesu Grist, o gofio angen mawr y byd am waredwr, dyfnha ein llawenydd wrth i ni ymbaratoi i ddathlu ei enedigaeth mewn symlrwydd y Methlehem. Trwy ffydd gywir ynddo ef fel y prynwr dwyfol, cryfha ein teyrngarwch a'n gobaith, fel pan ddel mewn gogoniant, a croesawwn ef fel ein harglwydd atgyfodedig, ein meistr brenhinol, a gwaredwr ein hyneidiau. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. My
Ond dywedodd yr angel wrtho, paid â gofni, Zacchareas, oherwydd y mae dy ddeisyfiad wedi ei wrando. Bydd dy wraig Elizabeth yn esgor ar fab i ti, gelwi ef Ioan. Y drydydd adnod ar 10 o'r bennod gyntaf o'r Efengil yn ôl Sant Luc. Efengil Luc sy'n rhoi i ni'r hanes llawnach am enedigaeth Iesu. Ond ydy'r Efengil ddim yn dechrau ag enedigaeth Iesu o gwbl, na chwaith gyda'r angel Gabriel yn mynd ac yn cyfarch Mair. Mae Luc yn dechrau ei Efengil gyda 2 gymeriad dyn ni'n ymal iawn yn ei anghofio wrth i ni deithio tua'r Nadolig, sef Elizabeth a Zacchareas. Mor awyddus ydym i gyrraedd y preseb ein bod yn rhithio heibio y 2 hyn, y 2 gymeriad hyn sydd yn y cysgodion, y 2 gymeriad sy'n ymddangos yn pennod gyntaf Luc ac yna'n diflannu'n gyfan gwbl. Mae Luc yn dechrau ei Efengil nid gydag 1 enedigaeth, ond 2 enedigaeth. Genedigaeth Ioan Fydyddiwr yn gyntaf, ac wedyn genedigaeth Iesu. Anghofiwn ni mor bwysig yw Ioan ar gychwyn weinidogaeth Iesu. Onid Ioan yw'r llais sy'n llefain yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd. Onid Ioan yw'r un sy'n galw'r bobl ynghyd ac yn galw arnynt i edifarhau o'i pechodau. Ac onid Ioan yw'r un ar lannau'r Iorddonen a gyflwynodd Iesu'r byd, fel yr un a byddai'n bedyddio a dŵr a'r ysbryd glân. Cymeriad mawr yr Adfent yw Ioan Fydyddiwr. Mae'n cael cryn sylw yn ystod y tymor hwn, a hynny oherwydd ei groch a flafar sy'n torri trwy dwndwr a difaterwch byd, ac yn ein haflonyddu ac ein anesmwytho. Cymeriad oedd Ioan Fydyddiwr yn debyg un o broffwydi mawr yr Hen Testament fel y proffwyd Elias gynt. Roedd Ioan yn gymeriad, roedd fel petai wedi camu'n syth o'r Hen Testament, doedd e ddim yn perthyn i oes ei hun mewn gwirionedd, heb sôn am ein hoes ni. Cymeriad rhyfedd ydoedd yn ei ddydd, a chymeriad yr un mor rhyfedd ydyw un unai heddiw. Ond ffôl y byddwn ni petaim ni'n ei anwybyddu neu ei ddiystyru, oherwydd fe yw'r un sy'n dangos i ni, mae Iesu yw mab Duw. Dyna oedd ei alwad a'i waith, ac y mae pob un o'r Efengylau yn sôn amdano ar ddechrau gweinidogaeth Iesu. Rhieni Ioan Fydyddiwr oedd Elizabeth a Zacchareas, y 2 gymeriad hyn sy'n ymddangos o'r cysgodion. Ond eto nhw, ac nid Mair a Joseph sy'n dechrau'r Efengil. Felly, da i ni dreulio chydig o amser heno yn ystyried y 2 hyn. Wedi'r cyfan, i Zacchareas yr ymddangosodd yr angel Gabriel yn gyntaf, i ddweud wrtho fod Elizabeth yn feichiog, ac wedyn ymddangosodd i Mair. Mae ymddangosiad yr angel Gabriel yn dangos i ni, mae Duw sydd ar waith yma, gan ddwyn a'i addewidion graslon i ben. Ond beth am Elizabeth a Zacchareas? Beth sydd ganddynt hwy yn dysgu ni tybed? Pa oleuni y mae'r 2 hyn yn taflu ar ein deall ni o enedigaeth Iesu a'i weinidogaeth? Y peth cyntaf i ddweud bod y 2 yn dod o linach offeiriadol. Roedd Zacchaeus yn offeiriad ac yr oedd Elizabeth ei hun yn gallu olrhain ei llinach yn ôl i Aron a'r choffeiriad cyntaf pobl Israel. Mae hyn yn bwysig, oherwydd mae'r 2 yn cynrychioli popeth oedd yn dda ac yn rhinweddol yng nghrefydd a'r ffydd Iddewig. Roedd y 2 wedi trwytho yn y ddoliad y deml ac yng nghyfraith yr arglwydd. Ac mae Luc am bwysleisio hyn i ni pan mae'n disgrifio'r 2. Yr oeddent illdau yn gyfiawn gerbron Duw, yn ymddwyn yn ddifau yn ôl holl orchmynion ac ordeiniadau'r arglwydd. Fe allwn ni ddweud
bod y ddau yn cynrychioli diwioldeb ar ei orau. Y ddau yn byw yn unol fel yr oedd Duw wedi galw'r bobl i fyw, yn dawel ac yn ddiffwdan, yn ffyddlon ac yn niwyd yngwaith yr arglwydd. Yn y ddau hyn, fe welwn o goniant yr hen gyfamod ar waith, ond mae'n gogoniant sydd ar bylu. I Elizabeth a Zacharias roedd ar bylu oherwydd nid oedd ganddynt epil, plant i barhau ar llinach ar enw teuluol. Doedd ganddynt neb i barhau y llinach offeriadol chwaith. Cofiwn yn y cyfnod hwn, doedd dim modd dewis bod yn offeriad yn y deml. Roedd yn rhaid i ddyn gael ei eni i mewn i deulu offeriadol i fod yn offeriad. Gan fod y ddau wedi cyrraedd hydref eu bywydau, y ddau, mae Luc yn dweud wrthym yn oedran mawr, roedd ei gobaith am blant hefyd wedi hen bylu. Roedd y gobaith a'r disgwyl wedi mynd heibio iddynt, ac yn ffyddlon a chadarn ei ffydd, eto roedd y siom yn rhan enfawr o'i bywydau. Mewn crefydd oedd yn gosod cymaint o bwyslais ar blant fel bendith oddi wrth yr arglwydd, roedd bod yn ddiblant yn y cyfnod hwn yn waradwydd mawr, yn enwedig pan oedd eraill yn sibrwd ac yn gofyn beth mae'r rhain wedi wneud i ddigio Duw tybed, pa bechod y mae'r rhain yn celu wrthym. Ond yna'r peth am sibrwd eraill, sibrwd y maint o anwybodaeth neu o ryw hunan gyfiawnder disail. Doedd naill ai Elizabeth na Zacharias yn mofyn a'i trieni hwy. Yr ail beth sy'n bwysig i ni dal i sylw arno yma, mae yn y deml yr ymddangosodd yr angel Gabriel i Zacharias. Roedd Zacharias wedi cael ei ddewis i fynd i mewn i'r gysegr yr arglwydd ac o ffrymu'r arogl darth. Roedd hwn yn cael ei ystyried yn fraint mawr, a ffodus oedd offeiriad petai'n cael y cyfle o wneud hyn unwaith yn ei fywyd. Wrth gamu mewn i'r cysegr, roedd Zacharias nesaf at y lle mwyaf sanctaidd yn y deml, y lle roedd Duw ei hun yn dewis i breswylio ar y ddeiar, y sanctaidd olaf, lle dim ond yr archoffeiriad oedd yn cael ei mynd i mewn iddo, a hynny unwaith y flwyddyn ar ddydd y cymod. A dyma ni'n gweld Zacharias yn tynnu ymlaen mewn oedran, yn cael y fraint enfawr o offrymu gweddiau'r bobl yn y deml, nesaf at y lle mwyaf sanctaidd. Ac eto yma, tra'n offrymu gweddiau dros y bobl, daeth yr angel ato a sefyll wrth ei ochr, i ateb ei weddi bersonol ef. Y weddi, yr oedd ef ac Elizabeth wedi bod yn gweddïo'n dair amdano am ddegawdau lawer, ac erbyn hyn, yr oeddent wedi hen beidio a'i gweddio. Paid ag ofni, meddai Gabriel wrtho, oherwydd y mae dy ddeisyfiad wedi'i wrando, bydd dy wraig yn esgor ar fab, a gelwi ef Iwan. Ymateb Zacharias oedd anghrediniaeth llwyr. Roedd ei gobaith wedi hen bylu, roedd amser magu plant wedi hen fynd heibio. Nid yn hydref ei hoes oedd magu plentyn, ond roedd gan Dduw syniadau eraill i'r ddau hyn. Efallai fe welwn yn y stori hon y gwirionedd nid oes ymddeuol o fod yn was yr arglwydd. Y mae Duw yn galw'r ifanc ar hen, o Jeremia yn protestio i fod yn rhy ifanc, i Jona yn protestio nid oedd am fynd i Nineve, heb roi unrhyw reswm, i Zacharias yn protestio i fod yn rhy hen. Weithiau, yr unig beth y gallwn ni wneud yw ymddiried bod Duw yn gwybod beth mae fe'n wneud, ac ymddiried yn y ffaith nad yw Duw byth yn gofyn i ni wneud yr hyn sydd ydy hwnt i'n gallu ni. I ni efallai protestio a chwilio am esgysodion, a mae Duw yn bwrw mlaen ta beth, yn gweithio i ddwyn a'i addewidion i ben.
Tarwyd Zacharias yn fyd drian, am iddo beidio â chredu geiriau'r angel, geiriau a gyflawnir yn ei hamser priodol. Yno yn y deml yn Jerusalem, gydag un o offeiriad y deml, yno yng nghanol canolfan yr hen gyfamod, fe welwn ni Dduw yn gweithredu yn gyntaf i ddechrau ei waith o ddwyn ei addewidion graslon i ben. A gwelwn ni yr addewidion hyn yn cyrraedd ei ben llanw yn weinidogaeth Iesu Grist ar y groes, pan rhwygwyd llen y deml yn ei chanol, ac agorwyd un i'r ffordd at Dduw trwy ein ffydd yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Sain can y bore cerfa dros y ddaeardy, ac o awr yn efol olau, Crist yn dafod o ddifri. Aed breuddwydion, cwsga syrth ni o llon y bron. Tarfa bob afiach iswyn, oint ragwyfol a ddynesa, i ddwyn trael daledion dyn. Ceisiwn ninnau, bawb mewn dagrau ran o'i ras. Fel pan ddelo diweddi amgylchu'r byd a braw, na ddisgano ei ddiglonedd a'r nofni sydd dan ei law. Boed gogoniant, beth i'r drindod ddiwan. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.